mis siin settingute all on? Ma polegi vaadanud kordagi. Saad oi, jumal, graafikat. Siin on lausa... Ta sai aru, et sa oled esimest korda. Request accept your various so children shouldn't get help from... Okei. Jomma ei joo. See on vabse, no. Nothing right now. Aitäh. Okei. See oli küll väga ebameeldiv kogemus praegu. Tassin nagu midagi muuta oma elus, aga tuleb välja, et ei saa. Oi, blin. Sten. Andri. Loomad lähevad üle tee. Jah. Kunagi, ei, see oli see Crossy Roads, oli see hästi populaarne mobiiltelefoni mäng, kus sai nagu loomadega teed ületada. Aga see ei ole üldse see mäng, see on Animal Crossing New Horizons, Nintendo Switchi kõige uuem ja värskem ja ägedam eksklusiivteos. Mitut mängu sa tead, kus on nime sees Horizons? Liiga mitut. Nii. Miks, ma küsin kohe ära, miks maailm sellest mängust vaimustuses on? Siis see on mõnus. Oota, vaatame kõigepealt, mida Tom Nook räägib meile. Mis uuel täna, uuel päeval nagu uudiseid on. Ha, no näed, polegi. Aha. Island on minu saare nimi. Et see ei ole lihtsalt nagu... See ei ole nagu lihtsalt üleüldine kirjeldus, et see on konkreetne nimi. Mul on Island Island. Aha, mis mõtlen, et kas sa nagu, et said kõikides saare nimedes, sa otsustasid, et sa paned oma nimeks saar. Ma oleks võinud panna saarema lihtsalt nalja pärast. Aga sa panid saar-saar. Jah, saar-saar. Saar-saar. Ka see on selline nuinu mäng, see on nagu podcastis rääkisin sellest, et see on selline igapäeva elu simulaator armsate loomadega. Sellises nuinus võtmes, siin on minu maja, lähme kohe tagasi sisse vaatame, mis seal on. Praegu seal ei ole nagu väga midagi, aga põhimõtteliselt meid toodi üksikule saarele, ülesandeks siis kommuun nii-öelda püsti ehitada ja alustasime telkides, nüüd on mul esimene pisike maja. Mul ei ole nagu eriti isegi vood, et mul on mingi välivood. Aga sul on midagi rohkem siin, mida minul näiteks ei ole. Jah. Selle asja nimi on Nintendo Switch. Raadio. Raadio, jah. Mul raadiot ka ei ole. Animal City's currently playing. No, las ta kõlab. Aga siin saab, selle Switchi saab välja küll ülitada, et ei raiskaks elektrit. Aga ta vist juhet taga nii kui nii ei ole, jah? Ja, ei no, aga sul on, ta on vaata selle kickstandi peal tõenäoliselt praegu ja sa saad nupust nii või näha sisse välja lülitada. Okei, okei. Nii, aga lähme siit minema. Siin ei ole nagu midagi näidata. Hetkel veel. Nagu ka selles mängus või? Nii, vaatame, mis me siin teha saame, kus on meie kühvel. Siin saame kohe väikse fossiili välja kaevata. Selle me viime muuseumisse. Ja lükkame selle augu kinni koga. See oli üks tegevus, millest sa podcastis ka rääkisid ja siis see oli minu mõnest ainus tegevus, millest sa podcastis rääkisid. Et sa saad asju muusiumisse. Saad kalapüüda. Teeme kõik need tegevused niimoodi järjest ära. Nii. Nii. No võta nüüd. Opa. Aha, päris suur kala. Seabass. Oi, mu õng läks katki. Aha. Lähme vaatame, kas me saame ehitada uue. Siin on mu nii-öelda workbench. Või noh, siin saab ehitada asju. Vaatame, meil on... Ei ole isegi võimalik praegu, meil on oksi vähe. Ja selle jaoks oleks mul vaja raisata neid iron nuggeteid, mida ma hetkel korjan. Poe jaoks seega neid ei saa. Jõuame kohe järgmise tegevuse juurde. Puuviljade korjamine. Siin on mingi asi. Mis asi sa oled? Tigu on seal. Tigu. Vaatame, kas ma saan... Kas mul on vaja seda? Vaatame korra. Proovime, kas ma saan... Jep, sain. See on ka täiesti... Täiesti... Ma olen nõus sellega. See ei olnud tõesti koht, kus praegu laia panna. Oi. See on halb. Nii on kinni. Kas sul võimalik siin ära ka surra või? Ei ole, aga on võimalik sellised asju saada. Aa, silm siniseks ja paiste tähendab. Paiste, täitsa paiste. Aga selle parandame kohe ära. Lähme tagasi. Kus mu workbench ei? Siia. Oi, rahu. Praegu ei ole vaja midagi püüda. Nii, sel korral me tahame... Oi, mul on midagi puudu.
Clump of weed, selge. Kui sul ma silm ära ei parandaks, siis sul jääkski siuke silm või? Järgmisel päeval ta vist paraneb nagu ise ära. Okei. Okay. Aga mul siin saarel vist on kõik umbrohud üles korjatud. See tähendab, et peab minema teisele saarele. Selle jaoks on meil väike teivas. Hops. Aha. See isegi oli lahe tegelikult. Sa olid nagu noor Erki Nool. Jaa. Erki Noole see kõige parem ala. Jah. Tänu millel ta võitis üldse. Ühe saare pealt teisele hüppamine. Mhm. Tema lemmik. Lähme sinna teise kohta ehitama. Siin on meie nii-öelda väga väikese kommuuni keskväljak, kus siis Tom Nukk, nagu sa varasemalt nägid, teeb uudiseid teatavaks ja mida kõike veel. Aga sa saad nagu sõpradega koos seda siis mängida või? Sõpradega koos saab ka ja sa saad üksteise saari külastada ja veel muid võõraid saari avastada peaks ka vist olema võimalik. Nii. Vaatame, kas ma saan midagi maa minna. On mul veel midagi? Selle näiteks. Selle. Pirnid, miks mitte? Vaatame, palju me selles saame. Jaa. Ossa juudas, 820 on päris hea. Pole paha. Raha ühikuks on kellad või? Bells, jah. Siin ei ole praegu midagi. Lähme vaatame, palju mul arvel veel on. Ja siis vaatame, palju mul on võlga. See suurem, mis ta on, tanuki, ma ei tea, mis nad eesti keeles on. Suurem see karulaadne toode seal kaugemal on Tom Nukk ja tema on jõhker nagu võlanõudja. Aha. Eks siis, et alad selle jaoks, et omal maja ehitada, sa võtad võlgu ja siis 60 tonni või? Savings balance 8. Pay from savings, teeme siis selle 1, 2, 3, 4. Nii, nüüd on meil arvel ei ole midagi, aga ainult 50 tonni on veel vaja ära maksta. Okay, ma hakkan vaikselt aru saama, miks maailm sellest mängust niivõrd, kas ma ütlen, vaimustatud on. Sest et sellisel raskel ajal nagu praegu tunduvad siuksed rõõmsad ja positiivsed mängud, kus sa saad ka pangale võlgu olla väga head. Jah. Eriti hea on siis, kui su võlad on ainult virtuaalsed. Jah. Vaatame, kas siin midagi head ka mõjaks. Raamatud, oi, plää, siin saab trenni tegemis asju osta juba. Kõik muu on mingi siuke kraam, mis mind praegu hetkel ei kõneta. Keskendume pigem enda võlgad ära maksmisele ja siis saame edasi rääkida asjadest. Nii, mul oli vaja medisini. Eks siis ravimeid nagu ise valmis teha. Mul on hea meel, et haamriga käib see. Mm-hmm. Nii, all done for now. Lähme minema. Kus on meil menüü? Kasutame selle kohe ära. Ops, olemas kaks silma. Näed, täits mõistlik on välja niimoodi. Mm-hmm. Esinduslik. Oi. See läks võits mööda. Oi, see läks ka võits mööda. Oota nüüd. Ja nüüd sealt tuleb. Haugu kõrvalt kaevad auku. I dug up a fossil. Pane nüüd see auk kinni. Kas sa pead panema auke kinni või? Ei, otseselt ei pea, aga mulle nagu endale meeldib. Okei. Oi, seda ma ei tahtnud. Pihmaga on hästi mõnus kast asja. Vaatame, kas üle naabrid on kodus. See naaber on sul siis nüüd arvutipoolt juhitud või... Jah, arvutipoolt juhitud. Okay. See on mängu alguses, antakse sulle kaks looma saarele veel. See ei ole nagu... Do you want this? Mida ma sulle anda saan? What is it? Taga ei tea. Võta õuna. Cool. Wow. Oi. Päris palju on siis sulle. Why not? Miks mitte? Kui ma enne mõtlesin, et see raha nagu omab mingit väärtust, aga kui sul üks õun maksab 650, siis... See vist oli kaks. Ma päris kindel ei ole, kas ta ainsi mõlemad ära. Sellele tüübile meeldib ilgelt trenni teha. Aha. Tal on kuriti rohkem asju, tal on juba siin kaks kappi ja... Või noh, kappi ja kummut ja... Laud ja voodit ei ole magamiskoti kõike veel. Kõva põranda peal. Magab kapis. Nii vaatame. Ai, ainult üks õun oli. Päris hea.
see on tõesti päris hea tulemus. Kas see teine on ka siin kuskil? No nii. Väljas kuskil tõllerda. Selge. Keegi on jätnud väikse pudeli. Saad sa neid tekste lugeda ka või? Jaa. Need on tavaliselt mingid retseptid. Absolut kuulasti nüüd bla bla bla. Super hope you use it. Swole crafter boon. Okei. Okay. Stacked wood wall. Oo. Oh. Nüüd ma oskan seina ehitada. See on hea. Selge. Sa neid teokarpi ei pea korjama või? Hiljem korjame. Okei. Okay. Läme... Oota. Never mind. Never mind. Me läheb ära aegu kuskile. Midagi sätendab maas ja. Jah. Keegi on lihtsalt raha... Tuhat. Maha matnud. Aegajalt ikka leiad. Aga siin on hea küsimus, või noh, hea küsimus, et kes see seda teeb. Sellepärast, et siin ei ole, saarelule ei ole väga palju asukaid. Eile seda sätendus seal ei olnud. See tähendab, et ma panin kellegi raha pihta praegu. Nii. Aga lähme vaatame muusiumisse. See on see muusium, millest sai nii palju räägitud. Ainus asi, mida ma selle mängu kohta tean. See on muusium. See on muusium. See on Blathers muusiumi haldaja. Äratasid üles just. A bit of night owl. Drowsy in the daytime. Nii. Tere. Ma tahan, et sa vaataksid need fossiilid üle kõigepealt. Palju meil need on? Ossa juudes kolm. Oi. Nii. Ja kolm. No. Each and every one. Mulle meeldib, et siin nagu sul on kobooni ülesehitamine ja siis esimene asi põhimõtteliselt esimene siuke suur ehitis, mis siia tehakse on muusium. See nagu näitab seda, et Jaapan on hästi kultuurne riik. Mm-hmm. Nii, kas me saame nüüd need fossiilid sulle üle kanda nüüd? Et ei ole see, et teeks kõigepealt baari näiteks või? Jaa, oi siin on üks tigu ka. Teoga talle jah? Jep. Several things. Splendid. Kas on ka olukordi, kus ta nagu ei taha neid või? Kui sa pakud talle asju, mis tal juba olemas on, siis ta ütleb, et sul ei ole midagi. Okei. Okay. Ja mis nagu kasu sellest tekib, kui sa talle neid annad? Kohe vaatame, mis siin muusiumis näidatakse. Siin lihtsalt eksponaate on rohkem, kui sa annad talle asju. Aga see siis tähendab, saarele tuleb rohkem inimesi või? Ma loodan, et ühel hetkel, jah. Peaks. Teoorius peaks, jah. Okei. Siin ei ole midagi. See kuidagi seda teksti on nii palju olevat ja kui ta sama kord või iga kord näitab seda sama teksti, kas see nagu tüütuks ei muutu või? Natukene. Õnneks nagu alguses pidid neid donationeid ja asju niimoodi üks saaval tegema. Aga okay. Nüüd on natuke see aja edenedes on see natukene paremaks muutunud. Siin on kõik liblikad ja siin on see tigu, mille me just antsin. See on päris kena tuba. Huvitav, et need liblikad seal uksest välja ei lenda. Nad on hästi kasvatatud. Väga hästi. Siin on üks. Siin on kedagi. Sa saad siis ühesõnaga veel sinna mingid loomi asju. Ja oi, siia tuleb jõhkralt asju. Siin on ruumi kui palju. Siin üleval on. See siis see veel on. Okei. Okay. Kuule, see on päris põnev. Kui sa nii ütled. Jaa. Nüüd tahaks teada, mis sinna peaksid ilmuma. Ma arvan, et sa võid lihtsalt suvaliselt mingid asju tal hakata andma, siis kui ta ise paneb sinna. Siin on kaks puu oksa, pane neid kuskile. Ta peaks kusjuures nendest luudest ehitama kokku ja suure sauruse vaatama, kas see progress on ka edenenud. Tere tulemast muusiumi tuurile.
Kuna kõik muud muuseumid on kinni pandud, siis saad vähemalt seda külastada videomängus. Kultuur peab säilima. Jah, isegi kui inimkond ei säili, siis kultuur on põhiline. Ja Animal Crossingus on kultuuri oi pind. See tundub ühes juhu hästi kultuurne mäng olevat. Oo, mis asi see on? Drillobite. Siin on mingi pisikene. Nii, ja seal peaks siis olema see suur, ma loodan. Okei, siin hakatakse... Kellegi saba on siin. Siin hakatakse midagi ehitama. Kellegi saba on, jah. Ja siin on juba natuke rohkem. Kellegi taguots. Opa! See on juba midagi. See hakkab looma. Hakkab looma. Siin jalajälge. Kui palju sinul on siin üldse nagu võimekust otsustada, palju see keskkond vastavalt sinu käitumisele muutub? No sa said, alguses sai kõikide elanike need majad ja telgikohad nii-öelda paika panna. Sa saad kohe alguses, saad, noh, enda tegelast tuua muidugi, sa saad valida 4 erineva saare kuju vahel, ehk siis kuidas see jõgi jookseb eelkõige. Ja siis... tulevikus, kui noh, mäng edeneb, sa saad ka natukene nii-öelda landscape'i muuta. Eks siis siit selle nii-öelda nõlva saaksid ära kaotada midagi sellest. Okei. See on, et siin on nagu tegelikult neid valikud on. Ja just mõtlen seda, et kui näiteks sina mängid ja mina mängin ja kui me oleme mõlemad mänginud näiteks ala paar kuud, eks siis, et kui palju meie need keskkonnad sarnased oleksid oma ajal. See on hea küsimus. Ma arvan, et seal on võimalik ikka päris korralikult muuta, sellepärast, et siin sa saad teid ehitada ja igasugused asju juurde panna tegelikult. Et me oleme suht alguses selle mänguga, aga kui need päevad edenevad ja võimalusi veelgi rohkem juurde tuleb, siis siin on ikka korralikult tegemist. Tundub jah, ma olemus, et suuke hästi sen mäng, suuke... Lihtsalt mängid ja tunned elust ja videomängudest rõõmu. Siin ei ole nagu ka muidugi sellist mingit traditsioonilist lugu, et või siis... Oi, oot. Võtan nüüd see võrk, siin on mingi putukas. Noh, sain, väga hea. Sul ei ole nagu sellist kohustust või nagu tungi ühes päevas mingi kaks... Noh, mitte 20, aga ühes päevas mingi 12 tundi järjest mängida näiteks. Et siin progress käib nagu pigem päevade kaupa, et sa teed täna mingi paar tund ära, kogud enda ressursse ja värke ja siis vaatad, et ega siin rohkem väga võimalus ei ole, siis oot järgmise päevani. Okei. Palju sa muidu selle seire mängudega varasemalt kokku puutunud oled? Ma olen 3DS peal mänginud New Leafi. Vist oli New Leaf. See oli nagu selline... Ta oli ka tore, aga kuna ma... mängisin pigem aegadel, mil tegevus oli suhteliselt pime, kuna see päeva aeg muutub vastavalt sinu konsooli kellaajale. Okay. Et siis ma jõudsin nagu õhtul koju ja siis ma ei viitsinud väga nagu pimedas kuskil seal tuijata ringi. Et siis ma nagu väga ei keskendunud sellele. Plus ma mängisin mobiili peal seda Pocket Campi päris palju. Okei. Okay. Et siis nagu seirene on, see on ikkagi suhteliselt tuntud ja poppasi. Jaa, ta sai Gamecube'il alguse. Ja peale seda on ikka päris korralikult tulnud neid. Ah ja sul on... oi, mitte see. Sul on mobiiltelefon ka. Aha, see on mõmest kõige olulisem. Ja siin on kõik need kalad ja putukad, mille sa püüad, kõik info olemas. Siin on kaart selle saare kohta. Siin sa näed siis seda kuju. Erinevad tasandeid, seal on nagu need kõrgemad punktid ka, kuhu me praegu ei küündi, aga küll kunagi jõuab. Ja siis seal all on lennujaam, kus sa saad teiste saartele minna. Aha. Kellele see mäng mõeldud on? Kõigile. Absoluutselt kõigile. Must põsse. Ja tal on viima väri. Jah. No võt, siukan Animal Crossing.
tundub täpselt siuke asi, et kui on ühel pool uutest mängudest on meil Doom, siis teise pool on meil Animal Crossing ja nad kõik on, mõlemad on väga erinevad mängud, aga mõlemad omavad minu mõelest praeguses olukorras väga kindlat kohta. Mm-hmm. See on hea. Kõik, kel vähegi võimalik, see võtku Animal Crossing ette. Ja saagu aru, et maailm ei ole nii halb koht, kui tegelikult tundub. Mm-hmm. Maksku ma võlad ära ja tundke elust rõõmu. Näeme järgmine video. Tšau. Tšau.